Co do chuja? Dopiero co wyszła. Halo? No hej, Miśku. No hej, co się stało? No wiesz co, mam problem. No jaki znowu problem? No auto nie chce odpalić. Nie wiem, co się dzieje. No co ty gadasz? Jak auto nie chce odpalić? No tak. I na dodatek jeszcze na desce rozdzielczej jest ikonka srającego faceta. Przychodź tu szybko, please. Ale jak srającego faceta? Wiesz co? Zróbmy tak. Wyślij mi zdjęcie, bo muszę to zobaczyć. Natychmiast, proszę cię. Dobra, już ci wysyłam i zakreślę w czerwonym kółeczku. Pa. No, dawaj szybko. No, pa. In nomine Patri, Filii et Spiritus Sancti.